Comprends-moi si je reste muet, pour dire de quelle magie ont usé les savantes commères. Elles m'ont fait comme un loup qui a faim, ramper jusqu'à terre. De même, ton regard qui me hante est d'où je voudrais m'enfuir, emmuré dans les mots, tâtonnant dans la nuit des images. Un enfant cruel en moi réclame de ne rien ensevelir, et celui qui te parle est comme le rescapé d'un naufrage. Comprends-moi, dont la svelte gloire est aujourd'hui éteinte. Cette citadelle agreste fut le théâtre de ma passion. Et dans ma mémoire souffrante, qui est mon seul avoir, je cherche où l'enfant que je fus a laissé ses empreintes. Ô grand rapace des tempêtes, éternel fiancé de la mer, ton regard était si bleu qu'il a pu me séduire, si funèbre ton penage, si crayeuse ta chair, ton verbe étrange avec toutes les manières de la mort, que j'aspirais à mourir sous ta main carnassière. Non pas de la mort qui rend libre d'un trop vaste souci, échéance, havre de grâce, terme du labyrinthe où nous errâmes, car être et n'être plus sont pareilles malédictions, mais la bonne justicière qui me restituerait mon dû, cette patrie néante d'où je fus indûment arraché, pour parader comme je fais ici, en ma vie entume, bouffon sur son tréteau de songes et de mensonges, affublé de triste chair et de paroles faussaires. Si tel est le sens de ton appel, tel celui de mon répond. Guide-moi, Homère, sous ta sombre voûte utérine, étouffée soit ma voix, biffé le patronyme qui m'enchaîne, profané aux orties toute perduration funéraire, vierge la stèle où gît le fruit blêt d'une parturition. Désormais foulant ce morne pays nommé moi-même, le front barré de dépit, les yeux frottés de peine, je traînerai à la remorque mes jours et mes lendemains, astreint pour un temps à l'onction et au martinet des prêches, avec mon cœur gringalet, mi-vivant, vivotant, cachant un deuil sous ma bouderie et mes farces, cherchant le même point, et combien de fois encore, mon désir dans l'ombre y continuera ses rêves, comme sus un brandon qu'attise la tempête. Ceci fut le lieu, ceci est le bastion où flotte encore la loque de ton cri, le signe amer de ton doigt, le bleu intime de tes yeux qui te servaient d'appôt. Et sur la roche géante, comme un vaisseau qui sombre, ta solennité de pierre, toute gainée de douceur, le relent de vos libations, et j'en suis le convive. Ô mes sœurs malvenues, vous êtes de ces messagères qui durent. Tant de regrets en moi, qu'une mémoire impénitente nourrit mon hiver de vos mythologies défuntes. Maintes fois depuis lors, j'ai congédié votre image, naufragé mourant de mes petites survies quotidiennes, hors d'atteinte, croisant à bonne distance de vos prises, mais toujours vous reveniez hanter les parages de mon âme dormante, guettée par vos hypnoses, à pas menus dans un chicotement de souris, vacant sans relâche à votre messe souterraine. Puis comme claque une balle au plus fort du sommeil, comme gicle la foudre blanche et violente d'une lame, cette commotion exquise est le cri d'un homme touché. Il y eut pour réveiller ce mauvais tourment d'enfance, cet autre enfant épris du même mirage secret. Et sur sa face fiévreuse comme un fruit se déchire, ce même sourire quémandeur, tout d'affre et de désir. Il y eut ces prunelles outre-mer d'une douceur de reine, où chantaient les délices du séjour perdu. Alors dans le silence plus bruyant d'une bourrasque, j'ai reconnu à mon sang bouillant de mémoire tout le charme récurrent de vos rites inachevés, et mes membres ont frémi de la reptation ancienne, comme si allé par votre harpon sous l'embellie du ciel, jusqu'aux battants grands ouverts de mon investiture, je franchissais le pas hors les terres reniées de la fraude, loin de la geste enfantine dont tu m'as fait le chantre, pour me glisser au lit candide du premier hivernage, où défleuriraient les plantes vives du trouble et de la faute, tout pouvoir remis dans la gloire de ma déréliction, sous l'arche intemporelle où trône la toute pure nullité, et plus absent par l'absence même de mes traces qu'une bête ensevelie dans le suaire du feuillage. Mais pas de mémorial pour qui désavoue son parcours.
Retire-toi sagement comme prend congé de la scène un vieil acteur déchu. Telle est la loi. Il faut t'y soumettre, dire adieu à ce que tu laisses, pénétrer d'un pied ferme dans cette épaisseur obscure, où ces choses bien étranges d'avoir à revenir. Ne t'insurge pas, ne t'afflige pas sur ton sort, ne tremble pas d'angoisse devant le seuil, que tu t'apprêtes si mal à franchir. Approche-toi du non-être sans compassion pour toi-même, et en homme de bonne foi, salue-la cette vie, que tu perds avec sa charge de peines et de désirs, son décor trop beau pour le peu de temps qu'on y joue, à se démener sur les planches, à prodiguer des paroles oiseuses, tel un cabotin auquel ferme le bec la chute du rideau. Dis-toi qu'aux deux extrémités du parcours, c'est la douleur de naître la plus déchirante, et qui dure et s'oppose à la peur que nous avons de mourir. Dis-toi que nous n'en finissons pas de naître, mais que les morts, eux, ont fini de mourir. Retourne d'où tu n'es venu que pour les rejoindre, ces morts dont les noms tout muets sur la pierre nous rappellent à nous autres qui rêvons de survivre, que n'être pas et n'être plus ont absolument le même sens. Réjouis-toi si tu crains qu'il en soit donné à ton absence, ou, comme on le dit parfois dans l'égarement du deuil, que nos ombres reviennent se défendre contre l'oubli. Les vivants seuls promènent une ombre sur la terre, tant il est vrai qu'elle s'anime et meurt avec le corps. Ne cède pas au cœur qui se rebelle, ni à ses plaintes désolées. Détache-toi de toi, auquel t'a lié un mauvais coup du hasard, et sans te donner tort d'avoir lutté avec des armes aussi pauvres, refusé de les rendre avant d'être tout au bord de mourir, délaisse les feuilles en chantier qui encombrent ta table, où tu n'auras perdu que trop d'heures à construire et à détruire. Un peu de vaillance suffit pour que tu t'en détournes et que tu passes, mettant fin par défaut à cette tentative infinie, non moins vaine que toutes les comédies de la gloire, non moins stérile que si tu avais étouffé ta voix par refus de ses pouvoirs, fidélité aux vœux de l'enfance. Quitte le lieu natal qui est le royaume du langage et son enfer. Renonce à te payer de mots qui ne sont que valeurs fausses. Cesse de les agiter dans ta tête comme un insomniaque. Faites en gémissant le compte et le tour de ses déboires. Parler aura toujours eu trop ou trop eu de sens. Le temps en est révolu comme s'achève celui de creuser ces vastes fonds derrière toi, à la recherche d'une souveraineté perdue, qui fut autre chose qu'un rêve de l'esprit. N'aie pas peur d'avoir peur, de regagner le vide le plus simple. Quiconque entend bénéficier du silence ne peut acquérir la sagesse de se taire. Mieux vaut tant que la langue ne fait pas défaut, parler de toutes choses pour n'en rien dire, et de la mort même qui étend son contenu, se drape dans une sombre emphase oratoire, à la mesure du grand effroi qu'elle inspire, plus ancien que les grands mots dont on use, comme de fleurs fausses pour parer une tombe, leurs corolles emperlées, si le temps les noircit, rouillent moins vite que notre mémoire des morts. Une ombre peut-être, rien qu'une ombre inventée, et nommée pour les besoins de la cause, tout lien rompu avec sa propre figure. Si faire entendre une voix venue d'ailleurs, inaccessible au temps et à l'usure, se révèle non moins illusoire qu'un rêve, il y a pourtant en elle quelque chose qui dure, même après que s'en ait perdu le sens. Son timbre vibre encore au loin comme un orage, dont on ne sait s'il se rapproche ou s'en va.